Dadangog nindo ang mas dakula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Magayunon ka ni ngunyan. Abi kang pareyon ko ni magayunon ka ngunyan. Ray na hapon. Bicol Target na tabi. Minarespeto na naman sa lambang miyembro kan familia sin kan sosyudad. Kasabay dyan ang paglaom na sige, sunatada man na mag-iriba-iba. Sunatada man na namoy ang magdangog. Sarabay-sabay lamang kita sundo alas 5 ang hapon. Pati na ang paglaom na iguana po ni resulta sumaghapon tang pagpagal, trabaho, hinguha sakripisyo siniba pa sa paagian kang padago siya tong panarig ipasasalamat sa satong mahal na kagurangnan Hesus Kristo. Anuman an sa indong pinagigibo, naghanda kan pangud o pamanggihan or nagbimeryenda. Sundo kitang 5 p.m. Katuwang tadyan, ready na ang Mega Force Patrol. Pading Jim, man sa muyang Chief Reporter, Kumpadre Ngal, Pading Jomar Bien, Joshua Bino, Karenala, and Angel Mustaza, Manibela Henry Mata, Master Control yaon dyan, si June Napolis. Sa newsroom yaon dyan, si Ma'am Sia Leron. Siyempre sa supervision iyan ni News Director Mardela, with Jimus Barrios, Nicole Ann Gloriani, and Jen Matthew Baliran. IT, Jerome Nico Martinez. Ako man po, si Pio Fernandez. Good afternoon, Bicol Target na tabi. May istorya kita dyan sa luwas. Isihon ta ang darang informasyon ng enotan sa muyang Chief Reporter. DZGB On the Spot Report. Si Chief Jimmy Compadre, marhay na hapon. Please go ahead na. Yes, salamat tabi pa di. Anong pasana sa 32 na mga kaharungan na nagkatarabunan, ka nagrasay na bulod sa barangay Burabod, Libon, kan na Bagyong Christine ka nakaging taon, an mapapatugdukanin sa diring harong kan gobyerno, dahil sa anom na ini na mga pamilyas, iyo an may sa diring lote. Asin may kumpletong papeles kumpara sa natatadang 26 pamilyas na daymanin sa diring daga. Kung kaya ikukulukar na sana ang mga ini ipapatindog na relocation site. Yes. Maswerte ning anom sa pagsabing ko ng daga mo, taga dati taga Burabod ka natabunan so daga asoarong mo duman, may daga ka ngayon halimbawa sa Kamalik ka papatugdukan kan Provincial Human Settlement nin harong. Tapos di ka na ma-star. Libre materials, libre labor, ito turnover sa mo tabi pa de. So housing unit ng Hamana para bilang beneficiary. Roger, kumpadreng Jimmy, dit lang tabi. Kung sa tuyang narurumduman, iyon supiga para sibut-sibutan baga dyan. So nagrasay so daga sa Burabod kan Libon ngunyan. Iyo man agad so patakaran, kung igwa ka na nindaga, yaon so pagpatugdukan harong, tatabagan ka kang gobyerno. Anywhere else, basta may daga ka. Correct. O kung day kang daga, yun ang problema. Yan ang mamundo. So anong pasana ang yaon dyan na matatabangan nito? Ining sureball na, nagpuroonan ha pagpatindog kan haraw. Ining sunatatadang 26, nasa intonsis pa sinda. Roger. Lokal na gobyerno kan Libon, kasi naghahanap pa sana nin lote na mababakal para tindugan ki relocation site. That is a fact. So pag groundbreaking baga dyan, iyo bagan so na ilo sa impormasyon, kumpadreng Jimmy. Correct. Yan, Roger. Ngunyan, iyo na ito, mahalat ka to, wala ka man maginibo. Wala ka man kisadiring daga. Pero kung may daga ka, dahil ki problema. Ang kantidad kan sarong housing unit paghamana na i-turnover na sa imo tabi pa de,
350,000 pesos. Roger to that. Okay. Yan So, ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. before I let you go, tabi kumpadring Jimmy, may nagpadara sa kuding video. Oh. Bariw National High School line ni gulping oran gulping ba? Ayaw, makusugon ka sa bago sa uran. Tamala nga ni si Mayor Kaloy, nag-abiso ingat nga ya. So pag urulikan mga estudyantes, Pero ano Oh. pa na pade, nagsaldang na suinit. nagsaldag na tagrabi. So pinadara sa kong video, ining kano, so sa Bariw National High School, naglalaog na sa minaagi sa bintana, sa jealousy, linaog na sa eskwelahan. Jesus Ako imposible yan, tapi talaga pa kasubag mga subragay sa maduang oras Mhm. na oran. Pero ngunyan, lampas man sa nanuraan kuan an baha digdi. Roger. Kung wala nakiuran, palaw pababa naman ito. Yung nga ni tapighilig nga nang gadig di kasubagog, labing itom kan kalangitan diyan sa tercer distrito. Hindi Ano? sa uran talaga. Okay, sige Yan, tabi kumpadre. pa mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy. Bago kita kay Padingal, na-receive mo na tabi Jerome yung ipinadara kong video, sabi kan primuhong ko. Katong primong kinatawan Don Fernandez. Pinadara ini ni Papa Jer Bailon. Ang saro man na para ang tabay niya to na amigo tang marhay. Na-receive mo na tabi Jerome. Ipahiling mo dyan sa kwan, sa tuyang kunyan, telebisyon. Oh, grabe. Bariw National High School. It's an 8-second video. 25-second video. Grabe, Suuran talaga subago, And pinagsusubaybayan ko, pati si Mayor Kaloy Baldo, nag-abiso ingat niya. Gabos-gabos. So, gunmin niyo, nagwaswas. Naglalaog na sa tubig sa jealousy. So, Bariw National High School niyo. Mario Joseph. Yan Pero sa maray-ray ngunyan ta kuanada so uran nag-uran yun na yan Iyan na kung nahilingkan sa tuwing mga parantabay, that's Bariw National High School. Sus Mario Joseph yugon mo. So kasubagong hapon yan mag-alas 3 alas 3 between 3 to 4 yan 2 to 4 matindi dahil aram kung sa rose ito kan oran na hali sa bubong o hali sa gilid na naglalaog. Pero gari hali yan sa matindi linaog na so kunyan. So classroom. Bariw National High School. So ingat-ingat tabi ka mo dyan sa may parte kan kamalig. Sige, okay na tabi Jerome. Thank you so much. Diyan kita kay kumpadreng Alarmario. DZGB On the Spot Report. Kumpadreng Al, marhay na hapon. Please go ahead na tabi. Salamat, pade. Maray na mainit ang hapon. Digdi sa southern part, kan Legazpi. Anyway, sa informasyon pa, pade, very alarming. Ang sindikato sa quarry operation, digdi sa Albay. Reaction iyan ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kana ko Bicol asin saro sa mga aktibong nagbubusol na mag-asenso ang probinsya. Sigon kay Garbin, organize na ang payula system sa quarry operation dahil iguanin mga kolektor palan sa first, iguang kolektor sa second, as in third district. Sarong patunay ini na sa pagkakadakop kan sarong kolektor, kan sarong Aldao sa Daraga, na dating municipal councilor kan TV Albay, as in midbid na dukotman sa sarong politiko, digdi sa Albay. Organisado ining grupo ng ini, sabi ni Garbin, dahil kung natatandaan kay ito, naging issue naman ang siring kaning sistema. May mga na-involve na kay itong pangaran. So, dating kapitan, na kung narondoman ta kay ito, human iniso naging issue sa picking resibo. Ngunyan, bago na naman,
may kolektor na nadakop kan NBI na alleged sa payola kolektor sa quarry operation. Kaya pala ang baybay graba digdi sa Albay, lalong nagmamahal ang presyo. Kasi yaon ang sindikato na imbes na maging biyaya ini kanamal na Diyos halay sa Bulkan Mayon para sa Albay asin iba pang nagikirinabang kani alagad yaon ang sindikato. Kaya sabi ni Congressman Garbin, very alarming na siring na sitwasyon na dapat talaga ining maaksyonan asin mapundo na ang siring na sistema. Lalong-lalo na lookout ini kan mga lokal na opisyal digdi sa provincial level. Roger to that. Iyan pati ang informasyon pa digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa luwas kasubago natukar ta na iyan and may kunyang kan may development ka yan pinag-downgrade kang NBI o kaya kan prosecutor ata prosecutor's office yung asunto staffa na lang simple case of staffa na lang what happened daw o sige natukar ta na yan kaso bago habo taman maniwala dyan kundi pag may asubaga may kalayo ano baga talaga ano sisibot-sibutan what's it in there ta sisibot-sibutan indo yan perming buko man maniwala na may dilensya talaga dyan Oy, yan, maray pa kito. Naramdaman ko panahon kay ito ni kan gobernador pa si Kong Joey, day laman ng araw ka na isyo. Day magkwari limitado sana. Oh. Iro ini nang Isus Maria Joseph na gigarap gapan baga pati tulos pag minaturukaw na sa Kapitolyo June. Pagtukaw, day nahali sa ngimot ang kwari. Papakarin ng kwari, ano ba yan? Pakilala paramdam na o kamo na. Kami na nasa pwesto. Samuya na kamo magsurusamba. DZ Ganun ba yon? Katanong lang. DZGB On the Spot Report. Si Angel nasa linya. Angel, good afternoon. What's happening? Yes, good afternoon, Sir Tio. Good afternoon sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang istorya, ikaw ibang pigi-imbestigaran ang National Bureau of Investigation na posibleng konektado sa aligadong payola sa quarry operation sa pamitisan kan Bulkan Mayon sa probinsya ng Albay. Ini Sir Tio, ang kasimbagan ni Attorney Claro de Castro kana Jr. kana ang Regional Director kang NBI Bicol matapos mahapot kasubago sa gilibong press conference kung apwera duman sa nadakop ninda sa entrapment operation na may iba pa bang personang pigtutukan na posibleng may kinaraman o involved sa payola kana quarry. Sinabi ni Attorney De Castro na igwa pa sindanin ibang personang pigtutukan asin pag-iimbestigaran alagad Sir Pio, day pa nilang ipaluwas ang anuman na informasyon na manungodigdi. Kaso bago Sir Pio, kana kinonfirmar man asin sinabi ni R.D. De Castro na hali sa robbery extortion nga ni, ibinaba na sa kasong staff sa kan Prosecutor's Office anahampang nakaso ka na sabing dating opisyal asin nasa 18,000 sana ana pagrekomendar na piyansa kung kaya ano man na oras ngunyan aldaw o ngunyan na simana pwede nang makaluwas o mapalibre itong nadakop na persona. Kan hagadan man Sir Tio nin pahayag o reaksyon an pamayokan NBI Bicol sa naging pahayag na ipinaluwas sa subong aga ni Albay Governor Noel Rosal kung sino mo kaini asin pinasalamatan ang naging aksyon kang NBI. Dakula man ang kaugmahan ni R.D. De Castro sa pagsasabi nga marhay ngayon na marecognisar ngayon sa muya ngayang effort and itong supromisa man na makikipagtabangan ang Kapitolyo Provincial sa gigibuhon nindang mas hararong na investigasyon, masal umingayang ikinakaugma iyan. Dagugunta po Sir Pio, na kabtangkan pahayag ni R.D. De Castro kan NBI Bicol. Sa ngayon ay share pa lang ang nakasuhan namin. Pero we will be conducting investigation as far yung ibang mga na-involved dito. Kami po ay natutuwa sa naging reaksyon ni Governor Rosal at kami po ay kami po ay magbabalak din na magkaroon din ng investigasyon and then at nagagalak kami at siya ay magiging cooperative
sa magiging sa gagawing investigasyon ng National Bureau of Investigation. Yan. Yan po, Sir Pio, ang pahayag ni Attorney De Castro. And then kasubago, nag-kinonfirmar man, Sir Pio, ni Attorney Jack Jimenez, ang senior agent kan NBI Bicol. Nakasubagong aga, through phone, may nag-upload po sa inda na nagpapaabot manin parehong reklamo. Kaso, kantika po ta, Sir Pio, kung ang reklamo ba parehong itong akusado, itong suspect, day naman, Sir Pio, detalles ni Attorney Jack kung sisa ito. Dahil nga yata, parang sa formal na proseso, and then para formal man na pag-agi sa magkakanigong process kang NBI, tig-abisuhan mo nga itong nag-upload na magpasiring nga digdi sa samuya ngayang opisina tanganing personal na may paabot itong concern, itong reklamo, and aaktibaran man po iyan sa NBI Bicol. Roger, kargado yan na series of statements ni Attorney De Castro Jr. ba yun, ano? Apo. Okay. Ni Attorney Claro De Castro kan NBI. Primero, may nagaput, why na downgrade? Igo daw ning kwan, may pagkukulang ba sa pag-introduce ning ebidensya duman sa prosecutor kaya na-appreciate kan prosecutor on a lower degree na bako itong robbery extortion ang kaso. What happened? Naihapot tabi yan? Opo, Sir Pio. Naghihapot iyan kung naibaba. Ang tig-file po talaga nila duman, robbery extortion. Dahil nga sa kakulangan ka na magkakanigong scenario, nahiling ka na itong sa prosecutor na ito ngaya, mabagsak ngaya sa istapa. So it's clear na somewhere else sa pag-introduce rin kan ebidensya for robbery extortion, kulang. Kulang. Dahil nagapot na nagkulang, dahil nag-follow up report na nagkulang yung NBI. Dahil nindas, may naghapot ka subago, pero dahil masyadong naipaliwanag na attorney kung nangyari na araw gato sa stapa. So dahil ning airtight case sa robbery extortion. Uy, nako. So what happened? Somewhere along the way, what happened? Kulang precursor or yung requisites in order for them to successfully introduce ining asunto na robbery extortion. Ang sabi duman, Sir Pio, eksaktong taramo natandaan ko ni Attorney De Castro, insufficient itong intimidation. Dahilan ngaya kung natata, ibigbaba sa estafa na sana, so naisangat na kaso duman. Insufficient, so intimidation on the part kang mangyari po, Sir Pio, itong sa transaction. Wala ito duman na may napatunayan na may intimidation. So, transaction kayo po naglaog sa robbery extortion. Dahil nag-intimidar si Sai, so alleged na tinawan kan kwarta? Wala kinangyaring intimidation, Sir Pio, duman sa suspect. Ito para magtaunin kwarta, ito pong so nagreklamo? Apo. Okay, dahil ning undue force, daining puwersa, daining patakot, daining kung ano, kaya na qualify. So ito dahil nag-further qualify, natata ito nahiling kan NBI. Iyo nga ni Sir P ang hapot, pero limitado lang po kaya kasubago sa mga information na pigtataunin da. And then nahihapot naman, Sir P, duman kung halimbawa na nasa huron-huron itong siyempre po baga tigahapot iyan kang NBI kung sisay nga nasa likod ka iyan. Dahil sinda, Sir P, ni na ipigtaram. Although sabi ni Attorney De Castro na wala man nga kiipig tataram ngayang pangaran na posible ngayang imbelto ka ini. Pero ngaya kami sa part sa NBI, makundus pa ngaya kami din mas hararom ngayang investigasyon. Iyo ta kung halimbawa kan baka singilon sa NBI, what happened doon sa pag-case build up nindo ka iyan? Di ba? Robbery extortion sa indong to kan tapos ida-downgrade kan prosecutor, what happened sa preparation ninda tanganing maging airtight yung case? Opo, Sir Pio. Imagine ito, sa makakaluwas na pag nakapiyan sa 18,000, kayang-kaya yan. Mario Joseph, no? So, clear case of estafa. Opo. Day na ning connection, day nagapot, may connection pa ba sa quarry ta estafa na sana yan? Day din, Sir Pio, yan sa name kang NBI. Pero may naghapot? May nag-ano yan. O kung mo pinag-downgrade na sa estafa, ano ba yung estafang yun? Is it connected pa sa quarry operations? Duman sa pigsabing payola?
Today yan, Sir Pio, nabanggit naman sa press conference po Kasubago. Takong istafa na, it's just between itong na inistafa sa anong pa, ano so, kwan, ano so, pa, ano so, Sa inkonektado sa inkonektado, natatanag kay guning estafa, ano, linoko ba, tanganing ma-process ning maray so quarry operation or what? Kung guning connection pa sa quarry, so istafang ito. Oo, tapos sabi nga ni Sir Pio ni Attorney De Castro and then ni Attorney Jack na bako ngayon ini ang primerong beses ngayang nagtao ngayon in kwarta ining biktima. Ikaduwang beses na ngaya ini. Ang problema lang ngaya ngunyan may inot na sila kanin Sir Pio yung kasakutaan ng entrapment operation kaso dahil nag-prosper, dahil nag-materialize kaya ini nang ngunyan kang biyernes lang po na na-realize ro, naging matrayong po itong operasyon ninda. Kaso yun nga lang, binaba ka na itong nasa prosecutor, itong hali sa robbery extortion, pasiring po sa estafa. So what was the reaction? Day ba sinda na, kumbaga, nanlumo o nakunta, parang to a certain degree, dahil nag-try po sa indang pag-file ng kasong robbery extortion. Ano ba yung reaction ninda? Dahil din po, sir, sinda kay reaction about kay Anduman. So, siyempre, iba man sa angat din ako tang kasod. Pero dahil sa reaction niya po Kasubago. Siyempre, marespeto sinda sa decision kang prosecutor. Opo. But the problem is, siyempre, hapoton sinda, why, what happened sa preparasyon case build-up nindo? Nataro kayo sa nangyari pag-abot sa prosecutor. Opo, Sir Pio. Uulukan sinda ka nagkakapira dyan kung yung kaso. Sa comment section nga ni. Lukan ako hahanapan sila ng performance. What happened? Di ba? Grabe so nagkukunya na bibro. Kuwari, extortion, payola. Tapos istapa palan. What happened doon sa case build up? Opo. Yun ang kuan, yun ang mga lingering questions pangunya no. And ikaduwa takargado bagay itong mga statement. Igwa pasinda. So this story does not ends there. Opo, Sir Pio. Kasi, although, sabi ni Atty. De Castro, although ngayon wala ni na ipigataram ini ngayang sunadakop mi na impwelto ngayang persona. Pero di ngayon matatapos duman, sa muya ngayang investigasyon dahilan sabi nga niya, iimbestigaran ninda, so iwa pang konektado duman. So, ibig sabihin talaga, Sir Pio, igwa. Pasiguro na ang kaso, takon na arong ka nang mangyari, paano ba kung estafa na naman may connection pa ba sa quarry? Naputol na, sorry na Angel, grabe sukan grabe na nagdakol good so question what happened kan i-downgrade kan prosecutor. Primero, what happened duman sa case build up, ano so nagkulang, ano ba yung igwan ng mga mga requisitos kumbaga tanganing ma-qualify talaga as robbery extortion, di ba Angel? Opo, nagkulang sila duman sa pag-introduce ka yan. Clearly, nagkulang sila sa pag-introduce kan elements kan robbery extortion because it was downgraded by the prosecutor's office. Nako, sus Mario, sir naman, no? O di, ikatulo, igo ning nag-upload na... Igo da po, Sir Pio, na nag-upload kaninang aga. Ano ang nature da kan upload? Santig hapot mi sa Sir Pio kung the same ba itong concern niya. Posible ang hint lang Sir Pio ni Attorney Jack, posibleng magkapareho pero dahil na naman pig-disclose dahil nga ang gusto niya mataram si Attorney Jack total na informasyon kung personal na nagpasiring duman sa indang opisina for formality man ngaya. This pasiguro na in kaso mananggad sayang yung esfuerzos kung paano baga mananggad. O di sige. At least mag-prosper sana itong kasong estafa. Kung clear case of estafa, anong pinaghururunan sa estafa? Ano natatang estafa? Ano ba yung pinaghururunan? Quarry ba? Na estafa ba sa pagbakal nin sira? Pagbakal nin lote? Pagbakal nin quarry? Ay, sige tabi. O di yun. Sige tabi, Angel. Suhain ngunyan suspect na ka-detenir. Kasubagong aga, Sir Pio, although ka na punta ka na biyernes, nasa kustudya ini ka na NBI Legaspi, pero antara mo ni na Attorney Jack, Attorney Castro, anytime ngunit na pagpusugin mo na pagkaaldaw, mapalibre na ini, dahilan tigo proseso naman da po, so bail ka ining nasa 18,000 pesos. Nako, ano kayang susunod na kabanata?
Abangan. O kumaga, uhaw ang mga albenos manungod ba? Nabitin yung mga albenos. Opo. Papalan man sana. Pahuro headline pa nga mo kiragre extortion. Stapa man sa Tapos nakulan. payo lakwari. Stapa pala. Ano pa yung pinaguruna na naistapa? Opo. Sige. Anyway, So, yan. we commend. Tayaon yung effort talaga. Opo. Ang problema talaga is, iba pa ano yung pananaw man, siyempre kan prosecutor. Ano? Nakabase man kay Sir Pia, duman sa ipipresentar man sa indang mga papeles, mga dokumentos, maging itong sa ebidensya. Yeah, kung sa matama sa naso ebidensyang natrabahuhan man kan NBI. Sige. Opo. So yan Sir Pio, ang mga dugang tapang informasyon hali sa luwas, Angel Mostaza, DCGP. Salamat, Tabi Angel, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. DZGB. On the spot report. Anong advice mo diyon? Pwede si Pading Jomar na BN? DZGB. On the spot report. Kumpadreng Jomar, marahay na hapon man. What's happening, Tabi? Salamat pa rin Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Dihado pa rin Pio ang posisyon kan, ang pwesto kan mga ilidong official kan tabako. Ang flag raising ceremony kada Lunes. Nata ito. Daing paiplian, kan init. Kaya palan may nahiling akong picture ni Vice Mayor Glenda. May sadit na daradarang ekerpan. Sabi kan mga aki. Gabos na may darang ekerpan. Pwede lang sa mga lalaki. Ano na yan, standard na iyan pa rin Pio sa mga ma-attender kan flag raising ceremony sa tabako. Sige, what happened? Kaso bagong aga pa rin Pio, naggagawa na naman flag raising ceremony. And sabi ko nga ni Baga na bago sa sistema, imbis na sa mga tao, atubang sa aldaw, talikod sa flag pole ang pagkatapos kan flag raising. Talikod sinda sa aldaw, atubang sa flag pole. Tapos, atubangan na ninda, dumana sa plaza. Kaya, iyon na ito ang printera. Dahil ka na pwede kuni ka na sa inutan, di pisilo na pagpa-replay. Dahil ng pipeline talaga, bantad ka sa pag itaas ka na aldaw. Roger, habang nagtitaas mo aldaw, so lipod kan City Hall, so anino, naghahalipot man nagsasadit. Titamaan sa mga ilihidong opisyal. Siyempre, niya duman sa pinaka-printera. So ilihidong opisyal, si Mayor, sa mga konsyal, si Vice Mayor. Yun ang kanya nakaprintera. Ang sa likod-likod ninda, sinda, tagilid ang pwesto, facing North Sindan, sa likod nila, sa mga department heads. Karami sa Talisay, sa mga department head. Pag taas kang aldaw, saro na nawawara sa department head. Minanipis ulin niya. Roger, kung ihilingon mo ang picture na yan, may picture na dyan. Ang nagtataram, mga alas 8:15 ata. Inay ang ko po. nagtataram dyan, si Mayor Bragais. Ibantad, hampang pati sa aldaw. Hampang saldaw. Inay ko po. O yan nasa ibaba niya, nasa rong grupo, sa mga elected officials siya. Iyon na yan. Kuya na apat, na nakatindog, na may sarong babae. Iyo yan sunata na kang department head. Apat na sa naman agad. So sa likod kan mga ilidong opisyal. Roger. Also sa may kataning. Department heads. Oh. Puro sa Talisay nagpa-replay. So mga ilido, konsihales, dahil makahali, masupog. Masupog na. Inilihir ka dyan. Maserbisyo ka, masakripisyo ka. Di magsakripisyo ka sa init. Hampang sinda sa City Hall, nasual daw, sa likod kan City Hall minahali, di tampak na gan sa inda. Roger, dahil nanggan makahali sa mga ilidong opisyal, masupog sa inda. Tapos uto naman sa may kuan sa nakan City Hall, sa may sabi ka ba pakad. Ganyan. Marimpoy. Sa mga empleyado, may mga linya. Yan, sir. Panuyan pa din Pio na basketball court. Yo. Pero yung
Ingon mo din nga ni kabangan law. Uminarali na. Kada segundo, naglalakad pa atras. Panit. Inuway sarong lakad. Sundo na nakanto sa City Hall. Pasimpleng lakad patras. Para atras. Sige. Nakanto sa City Hall. Ngata. Nahiling sa Department and Dinda, uminatras na pasiring sa Talisay. Puta na ngayon si boss. Puminaipli na. Ipli naman niya kita. Pado samplos paglunis. Kung yan na siya nagpakali na linya pa rin Pio. Oh. Ilingon mo, may linya pa ba ka dyan? Iyo. Nagpainit talagaan. Yo. O yan ang pinaka-primerong linya sa Tahaw. Oho. Mayor sa opisihan. Kaya si Mayor nagpapainit. Day, makali sinata si Mayor, nagpa-platika. Nagpapainit. O yan ang tulupang linya. Aha. Apat yan. Iyo yung sulinya kanuyan ng mga department. Nagpapainit man. Pag kung minali yan na department na sarong yan, matagal naman duman, tulo na sa nang linya. Kung peran department heads na natadang nagpainit, iyo man ang linya na natatada. Si Sayda paano desisyon na araw ka ng pormada. Brother, sa garo na pag, siyempre sa ano yan, sa mayor's office yan, napagururuna na yan. Aha. Ayan. Magayon ang kuta pa rin Pio. Mhm. Magayon, ang nagiging problema na sana talagang init. So pag itaas na kang init, so mga nasa printer, yung inot na tatamaan, so nasa likod, o duman, yun abuton kang, so anino kan kunyan, kan City Roger. Hall. Yan. So mga inabot kang anino pa de, Mhm. ang pagtaas kang aldaw, nag-iisog ba ka? Mhm. Sige man ang isog pa atras. Sige, isog. Paluay-luay. So anino, Tigong sunod so anino kan City Hall. Roger on that. Uh, Kaya nalimpihan ba ganyan na porsyon na yan sa toong porsyon. Tapos ito nagkabot sa puro pa-replay. dumana. Bata medyo magayunom talaga padingon yan ng sistema. Mhm. Puta na. Mhm. Kaya lang medyo nakakauralawig. Ang opening prayer sa paagi kikanta, Aha. so mga matitibay na singer kang LGU, pasurublian yan pagkanta dyan kada Lunes. Yan, so opening So, prayer. Anong apod ka? So opening prayer ba ka? Oho. Iagi sa kanta yan. Oho. Pagkatapos, ang pinaka-ultimo pa, pagkatapos pagtaram, kung may kanta, may sayaw, ito bago nagsarayaw sa mga SK officials. Grabing padusa sa init mananggad kun yaong ka sa init. Roger, yan nga lang ang problema. Yan, oho. Pigiling ko, sa kuya lang ini pa ding Mhm. opinion. Mhm. Ini mga elected officials na ini, nagpapaharalatan ini kung si messages. Yo. Ay na kaya ni York. Hindi ba kayo nababalaan? So, iba ba kayo, ha? Iyo gan isida talaga na sa printer lalo ko siyempre pag Lunes pati may direktibo baga su gobyerno Filipiniana. Oh. Oh, sus Mario Jose. Kailangan mga sulot ninda. Mm. Ang pagkatapos kan flag raising ceremony, grabing purunasan kan loob. Ay matindi Pero ano. generalmente panipiyo, magayong kuta na presentasyon, Mhm. ang nagiging problema na sa nangani, iyo yan na inip, and so, mahiling mo mambaga so, inda kung anong madidescribe mo kayo ni. Mhm. So mga elected official, ito nagsasakripisyo. Iyo. So mga raso, ito nagpaparilimpoy. Eh tama mabaga sabi ninda kan mga eleksyon kami ngayaan masurvey kami sa indong masakripisyo. Kung sa bagay, sinda baga ang servidor, so itong mga tao, mga boss ito. Iga pang saro yan. So nag-ugat-ugat na dagit kung minaharali so mga nasa linya yaon pa Ay dahil na ito, ito nagsalida ang administrasyon. may nagsalida na. Nagsalida. Kung yaon ito, tamuyaw yan. Dahil makahali dyan sa Kaya init. mag-i-relate sa among nga ni uto sa tahaw. Kamu nag-i-relate. Iyo. Dahil na galing ba de? Okay. Sige. Magayong ko tayo ito. Tama rin magdisiplina man ito. Mhm. Iyo. Kundi, siyempre, nagsalida ang administrasyon. Salida man sila. Yan Roger. mga dagdag na impormasyon. Jomar B. and DZGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa Tabaco City. So proseso kaya ito manera kan flag raising ceremonies dyan sa Tabaco City na babalad din todo sa mga elected officials. Oras Pilipinas, alas 4:38.
An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Dire-diretso kita kan istorya halik dyan sa luwa sa programang Bicol Target. DZGB On The Spot Report. Si Karen nasa linya. Karen, Diyos marhay na hapon. Please go ahead. Thank you so much, Tabi Sir Pio. Ia-activar man kan Committee on Environment and Natural Resources kan Sangguniang Panlalawigan ng Albay ang pag-aram asin himay sa isyu ngunyan sa aligadong payola system sa Operasyon Kantuari sa probinsya ng Albay. Iyan ang ipinahayag ni 3rd District Court Member Brian Arandia bilang chairman kan nasabing komitiba kung saan susubdig di Sir Pio, kautuban man sa nakan komitiba na malinawan sa nagpuputok sa isyu ngunyan sa aligadong Quarry Payola sa paagi kan mga personalis o representante hali sa Provincial Legal Office, Provincial Treasurer's Office, Penro, asin mga quarry operators. Sa sarong committee hearing na gigibuon sa maabot na petsa 14, dapat masiguro kan komitiba na talagang may transparency, asin accountability, ang mga nasabing persona, asin masiguro na dapat mahigot ining nagsusunod sa ley, asin regulasyon kan kapalibutan. Yan, Tabi Sir Pio, na ipinahayag digdi sa sesyon kan Sangguniang Panlalawigan ng Albay, Karen Ala, DZGB News. Ano so specific na gigibuhon kan komitiba? Actually, Sir Pio, aid of legislation siya, maga-stick lang min inquiry o maga-hagad din kaputan asin nakalinawan digdi sa nagpuputok na issue sa payola system sa quarry. Sumakondusir ngunyan nin inquiry in aid of legislation ang Sangguniang Panlalawigan sa paagikan komite ni kinatawan Brian Arandia may relasyon sa aligadong payola. Roger on that, Sir Pio. Ini matapos na pumutok ang baret ang mga istorya na igwaning na entrap na aligado o yan nga ni sa payola sa quarry. Ano rin ang asisay mga imbitaran? Provincial Legal Office, Provincial Treasurer's Office, Penro, asin na kaiba man ang mga quarry operators
kan probinsya nin Albay. Day na nabitan so NBI o na kun para mag-shed light man sa bagay na yan? Data Sir Pio Tig mention, sa presente, day pa man tapos ang sesyon. Ayun, Alagad, pagkatapos kayo ng sesyon, di ka puntang aputon si Board Member Brian Arandia yan sa nasabing kaputan mo. Iyo ta so NBI baga so nag-operate ka yan, so baka may mga informasyon sinda na pwedeng valuable diyan sa inquiry in aid of legislation. Taan katuyuhan is ano ang katuyuhan da ni kinatawan Brian? Itong malinawan man sa nasinda, digdi sa issue sa payola system na kwari. Yan, o di useful siguro kung mag-imbitar sinda kan mga amigos ta diyan sa NBI. Roger, tama, Sir Pio. Sige. Ayan, Sir Pio, maantabay kita, hapon ito taod anak kinatawan, Karen Ala, this is GP News. Thank you so much, Karen. Sa dagdag na istorya, halid dyan sa sangguni ang palalawigan, o yan tabi dut-dut na so sangguni ang palalawigan sa pinagasabing Quarry Payola, digdi po sa probinsya ng Albay sa paagi ni kinatawan na Brian Arandia, magkakaigoning committee konyan, inquiry in aid of legislation, manungod sa bagay na yan. So subaybayan tayan. DZGB On The Spot Report. Nasa linya man si Joshua Bino, aramon tadaw andarang man na informasyon ni Joshua. Joshua Bino On The Spot Report. Joshua, marhay na hapon. Please go ahead man. Yes, maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Nakatutok man kita ko yan, Sir Pio, sa nagapadagos na regular session kan sangguniang panlalawigan kan na Albay. Kung sa ingon yan manaal daw na initabi, Sir Pio, maaraman kung uuyunan o kaya iuula kan mayorya kan mga miyembros kan sangguniang panlalawigan ang appointment ni former board member Rolly Rosal Yan. bilang provincial administrator kan probinsya kan Albay. Oho. Sa presenting initabi, Sir Pio, naka-recess ang session pero yaw na digdi ang presensya ni former board member Rolly Rosal. Ang medyo magabat-gabat naman tabi, Sir Pio, yung kakahampangon kan dating board member igwanin sa rong persona certain Adrian Luterte na ang nag-file, Sir Pio, ng petition na kontra sa iyang appointment. On what grounds? Dahil, Sir Pio, sa kaso, so, nabanggit lang ini, Sir Pio, kasabago ni board member Melissa Abadesa and pinagalat-halata na matapos din Sige. na sesyon, pero ang kumpirmadong impormasyon igwa nin persona Adrian Luterte ang nag-file, Sir Pio, nin petition. Siyempre posible na maka-apekto naman ini sa magiging desisyon kana sangguniang panlalawigan kung magkaigosinda o dai nin concurrence sa appointment kay ni former board member Rosal. Ang estado mo niyan kan concurrence ni dating board member Rolly is held in abeyance guna. Dai man outright na pinag-disapprove. Tabi, Sir Pio, kumbaga ano mo na naka-hold mo na. Naka-hold. Bako aron kay itong suki Wally na talagang day na ito. Pinagburutuhan ito day na ito. Ito talaga, Sir Pio. Ang nangyari kay ito, nagkaigwanin na burutuhan and mayorya. So, day nagtugot sa appointment. Yes. Ining kay former board member Rolly, kung matandaan, kan nakaaging simanang sesyon, kan isinalang na ini sa sanggunian na panlalawigan, nagkaigwa siyempre ni na discussion, pagtukar kayo ni question and answer, alaga day man tulos nagkaigwanin burutuhan and pinagpaliban initabi Sir Pio sa pagsabi na so nagsabi ng mga miyembros ng sanggunian naghagad insufficienting panahon pa para pag-adalan ang kwalifikasyones kay ni former board member Rolly Rosal. That's clear enough. So day man pinagsayumahan tolos. Kaya tama yan, Sir Pio. Kaya ngunyan na hapon magkakaararaman ta susog baga sa proseso. Pag buminaba ang letter of appointment hali sa gobernador, within 15 days dapat mag-activar ang sanggunian. Iyo.
So kaya ngunya na si Mana sa sesyon na ini magkakaararaman kung uuyunan o kaya iuula ka mayorya ka na sangguniang panlalawigan ang appointment ni former board member Rolly Rosal bilang provincial administrator. And then medyo interesting pa diyan is itong ipinagsaangat na petisyon opposing itong sukan kung itong concurrence ni former board member Rolly as provincial administrator. Nagkapirang punto dyan is kung uundrahon ang araw ka na petisyon coming from civil society o kung sisay man na persona, kung allowed iyan under the rules kang sangguni ang panlalawigan o maging kang DILG o ano pa man na suppletory laws, kung allowed iyan na igwang magpetisyon outside of the sangguni ang panlalawigan na may magpetisyon opposing ang pagkongkor sa sarong appointment kan sarong appointee na makapot ning sarong pwesto kung uundrahon iyan. Budak kung ano kung uundrahon, kung grounds, uundrahon man kang kunyan kan sanggunian. Roger Tulagtabi, Sir Pio, ini formal letter of kung man ini tabi, Sir Pio, na-receive mismo ini na opisina kan sangguniang panlalawigan and binanggit man kasabago sa regular session. Yung nga ni pero ano ba tatawan ba niya ning kuan? Abangan ta diyan kung tatawan iyan nin kumbaga great weight or i-consider kan sangguni ang palalawigan or dai. Tangon yan lang kita nakaindad, may ignorance kung igwa maning araw ka na ibang nangyari na may nagkontra coming from outside of the sangguni ang palalawigan na minaupon nila sa appointment nin sarong persona. Roger Tulagtabi, Sir Pio, ngayon nga ni medyo halawig na, so recess kasi bago 2-minute recess lang ang pinag-request. Pero halawig ng minutoan pinagkonsumo tabi, Sir Pio. Ulit na-share ko, nagtukaw nagra-ready Vice Governor. Mabalik na ako, Sir Pio, sa laog and sa bayan ta Anibapang Development. Diyos Pabino, CCTV. Salamat Diyos, wahali dyan sa pagsusubaybay sa sangguni ang palalawigan session. Quite interesting na kuan na ining kung igwaning araw ka na petisyon, halimbawa, kung tatawan iyan nin kung magrekonisimiento, uundrahon ka na sangguni ang panlalawigan, ang araw ka na petisyon coming from outside of the sabi na nga ni August body. Taan aram ta, sako sa limitado ko man na pagkaaram, ang pwedeng magkuaning mga araw ka na kaulangan, so August body mismo, any member. Pero ini iba, first time ko makadangog na non-member kang August body hali sa sosyudad nagpaabot ning petisyon opposing ining sunombramiento o kay pagkongkor kay former board member Rolly Rosal as provincial administrator. Magayon iyan na pagsubaybayan ta. Ano ba yan? Uundrahon kan sangguni ang palalawigan and so grounds halimbawa tatawan baning great weight kan sangguni ang panlalawigan in relation sa mga laws applicable sa pagkongkor kan sarong pinag-appoint kan gobernador. Tabi yan, sige. O nagkakapira pa mga istorya sa nasyonal o pinangharanan na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. yung top 15 na naka-corner nin mga darakulaon na kantidad na flood control projects. Tabi, nagkangaranan, may nangaranan yung Sunwest Bagay, yung High Tone. So, as of this moment, June, wala naman. Wala. Lista lang di ba? Dahil pa man baga ni akusasyon ako, basta nagkuan lang ning fact na uyan, gulping nakakuanin na darakulang kantidad ning kontrata sa flood control. Dahil pa man baga ning kunya na kung anong akusasyon tabi. Sige. Si Pading Jimmy, Chief Jimmy, minabuelta. Jimmy Nasalita, on the spot report. Chief Jim, what's happening? Yes, pade, may aksidente digdi sa boundary kan Paskaran, Kamalik, Barangay Trabisia. Compliance kan 5-minute response. Magayon, tabi pade, an harani digding police, so ginubatan. Okay. Sa may station sinda digdi sa may morms. Iyo na inot digdi. Laog sa 5 minutes, so dalagan kan ginubatan, while nagkukontak sa Kamalik, may nainot ng police digdi so ginubatan. Yun. And pag-abot
kan sinukol-sukol, bako ngayon area kan ginubatan, tamang-tama, yaw na so pulis. Yan. Okay. So organisado, tabi pa de. Pag-abot kan kamalig pulis, turnover mi nang ang location nga, nasa laog na kan kamalig, pagkaran kamalig. Kuan ini tabi pa de, motor na nagsusunodan, pagkatapos binondol ka na sa likodan, na motor man. Sinong kiso nasa inutan? Na magkaangkas sa inutan, binondol kan sa likodan. Sa inang direksyon? Sa inang direksyon? Going, kwanta daw, i-apply ta so, mga kwanta sa right na privacy. Dahil sa investigador, patunta. Pasain sa direksyon kan motor? Going sentrong ginubatan. Going sentro. Okay, sige. Wala to, so may tama sa payo tapos sa magkaangkas ini. So saro na sa may tuhod. So saro sa may payo. So saro man kamo sir na kabundol? Kamo na kabundol digdi? Po, kami po ang binondol kamo? Sabi kay itong saro ka sindan binondol. Gilid lang po kami. Bako po sa pagkainom. Gilid. Nakainom ka sir? Nakainom po. Saan ka nagatrabaho? Aliko po. Aliko? So pauli ka mo? Pauli po. Sige. So kami mabundol basta-basta. So dahil piga nigaran mo na itong sabi na binondol tinda. Dahil po. Gilid lang kami. Yun ito di bale, sige. Dahil na kita mahapot kan pangaran tabi pa dita, Ay, tiyo, binondol ka mo? Tapos yung kaya po, nasa linya po kami, tapos siya buk. Saan ka mali? Minto po. Minto, going ka mo pasahin ka mo? Ligaw po. Maligaw, isusaro, libon. Piganigaran na dahil mandanin niya ka mo binondol? Nung hindi, po nung madisgrasya kami, hindi kami sigabundol niya. Magkarayan niya kung pagpaliwanag niya. So, anyway, sa investigador na yun Well, anyway, kumpadre, nagpa-interview naman pwede nindang itaram ang pangarangan kung mo yan ninda. Nagpa-interview. So, pero okay na, nag-indigar man susaro. Ano kayang binondol? Kainom nga ako, pero di ako nang bundol. Anyway, ang saro pang si issue digdi pa di, ikasud, ayun yung pinangyari ang tabi pa di, may narautan na truck. Ngunyan, so truck, dahil nasa pundo sa gilid. Correct. Ang problema, so side mirror niya kadakula. Tinamaan. Nadali pa ito. Mo niyan, kung sisay na nakatama, digde. Parehas man nagdinigarat. Kung ngayon, bako, baning saro, bako. Sisay na. Mga ipo kita kanin ko niyan. Matinding investigasyon. Sabi kan driver digdi sa truck, nananahimik nga. Nagsiray nga kami, tanarautan. Sa gilid nga kami, bigla na sa nang tuminagadul nga. Ang apod kaan kumpadring Jimmy, sobrang buenas. Nananahimik na ibulto sa aksidente. Basta nasa irarom so maringa ni dahil tao. Yan ang Tapos susaro, binondol. Kung sa nagkainam, bako ka ng bundol. Kumakaringin siya. Abo ka na ba? Yun ang bakan dahil kita magbakan pangaran. Natisting ko naan. Nag-interview ka ngayon dahil panganin nga kami. Pinagaluwas mo na nangyara. Digdikin sa nakita. Harap sa nakita. Doon issue sa truck. Kasi ngayon mabayad ka Alangan man ngayon ako driver. Ako mamayad ka. Nananahimik. Ang problema ta. Pinagsukol sa motor tabi pa di sa duwang motor. Dahil man nga maiigo kan motor. Ang makakaigo nga kan angog. Kisay angog itong nakaigo. May saro. So may saro ding may tama sa angog. Pero sabi niya, dahil mga nakutama dyan. Matindi. Ang kahirap yan. So painanti mo na driver kang truck na nanahimik. Nanahimik nga kami. Nainbulto sa... Parehas nga sinda motor. Malangyawasan tilang po. Nagabundula. Inadamay pa sila sa investigasyon sa truck. Grabe man kaning sa binondol na may kwan sa payo, pinda sa payo pagkatapos sa tuhod. Sinda nga nagbundol. Sabi mga kaito, ayaw nga, kung nakainom ka,
Amo nga ya. Pero di nga ako nagbundol sa inda. Ano po, di siya na nagburundulan digdi. Si Isay sumanagot ka itong Sa Salming. side mirror. Sabi kan driver sa polis. Nananahimik niya kami, sir. Tawni nga ya. Raot? Nautan niya kami. May warning sign pati siya digdi. Correct, nagsunod siya sa reglamento. Oo. Hindi nga yan, nagabukodan. Dinamay nga kami. Ang question, wala na nag-ako. Sisigilon siya kan bus niya. Oo. So driver kan truck, sigilon si siya. Ako pagkiradig niya ako kan mabayad. Sa ilalim niya ako kan truck. Naghihirahay. Ang problema niya, tiniman niya nahiling kung si isa. Basta dahil niya, may nagralagat tubig. Ayun na, pagkisay nga, nakabundol dyan. Ikaw ay nahiling, tasiraran mo ako kan truck. Pinagsirukol sugang mo to. Uning saro, iyon ang posibilidad. Tama sa payaw. Oh, tiyo, Pero na kami garman. Ay man nga ako kaan. nakagaya kung tuminamaan na payo ko na sa parin na nahulog ako. Yun yan mga pangyayari. Dahil mo masabutan. May nangyari. Dahil araw kung sisa nagbundol, puminundol. Pero saan kita? Saludo kita sa pulis. Iyo. 5-minute response. Ayos. Rimate. Pasado. Sige. Jimmy na salita. CCG Bunyon. Thank you so much, compadreng Jimmy, sa report tali dyan sa luwas. Mabelta kita. Salamat ka sa iyong pagantabay. Masunod po, abarat ng alas 5. Nadagog nindo